pherangke abitung aphan sitame nelitum WKSA ahin pen aphrangsi kero pajir-iklo, nanglitum ta kevang apot. Lasi nelitum pini ladak labangso amei kepha mate labangso press meet nelitum kangni pon aphuthak lake non penap kevangji nelitum ladak council gate athengno mate la post office athengno ladak nelitum dharna pado ponji, la song throk chelang ponsi lapen lake political lapuso aphan kali, all Karbi Anglong, nelitum jisu laso akemang mate la Karbi Anglong border di lahai kaphuthak si nelitum labangso adharna nelitum penap pado pon-ikji lapen ladak nelitum kachoningri kangtung abang ke lahelo, ilitum khei pu abang chemathasi penap labangso adharna abang nanglitum nangchetongdun asonte pusi nelitum WKSA ahin pen aphrangsi nanglitum aphan choningrilo. Athe ilitum Karbi labangso Karbi Anglong achivet adang alongsi itum la khei pu chinghon thekthe pen party patherong mate lapuson party amen pen itum chijong thap rong pulo tangte ilitum akemang mate bangsong keledun nangji adim abang itum ledun thektherekji pusi nelitum matha pon. Lasi nelitum non labangso amei kepha pon abang ke all Karbi Anglong along kedo political atum an sitame ladak nangchingrumdun long lapen ke organization atum an sitame ladak nangchingrumdun long. Athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan ke isi hemprek asong along ke kemang alongsi nelitum sitame non dak WKSA sitame nelitum ta cherapdunlo. Lasi nelitum abang ke komane a-political alongsi nelitum support, mate komane a-political alongsi nelitum support pu kali. Seta penap abang ke itum labangso adui ahoi, kadokave adui ahoi apotsi labangso nelitum ke cherapdunji kenangsot laho pusi nelitum penap a-program aphansi nelitum non dak pha ponji. Penap nelitum kecheng ponji lake 10 baji pen ladak nelitum song throk do, labangso song throk ke lake nanglitum penap sitame hadak banner sitame thek pon nangjipo lapen non nelitum ladak sitame labangso banner nanglitum tuli pon-ikdet non, ladak ketok kadokave sitame dak dolaplo. Lapusi laso ketok atengsi nelitum sitame penap abang ke hadak dharna abang ke pado ponpo lapen labangso dharna abang ke nelitum nonsi kecheng lang lapen non iphrang sitame lapusonsi nelitum chesong ponbomji pusi la kadokave la song throk atum sitame ningje pon. Halabangso kachesong along ke lake KNC, ASDC latum ta dopo, lapen itum Women KSA ta dodunpo, lapen lason angsi KSA Youth Forum, lapen ke APHLC Women Wing latum ta lo, lapen ke lapusonsi prekjam prekjam asong non nongku ke nelitum dak song throksi an thek pon longlo sitame non kevangji atum sitame dopo pusi nelitum arju pon long. Athe itum labang ke kadokave Karbi Anglong khei aphan tema lasi nelitum ta WKSA atum ta lasi ladak abang ke cherapdunji pusi nelitum ta chesik pon long. Hello. Eson alam do theklang, non kedamtang, non het jong kedamtang haladak Lahorijan along Boro pen Karbi pu lapuson alam chethang plup mate kisuman atum nelitum aphan pini kaningje lapuson nelitum charju pon long mate chethek pon long, WKSA atum mate belek belek asong atum hala border along kedam amatsi lapuson Boro pen Karbi akhei aphuthak lapuson kacharvo alam kepaklang pu lason nelitum charju long. Sitame labang ke nelitum kethan paklar kangtung abang ke lahelo. Nelitum abang ke lake Boro pen Karbi pen lapuson charvo inang pu alam kali. Athe pi apot ma pulote haladak Boro atum already kedotang bang ahemphu alongle ladak kunu Augustine Kramsa alangli patta already kedotang. Haladaksi labangso Boro atum hadak dobom pu. Lasi laso karjulong pusi itum ke mane pupu lahin lahin la alanglitum angbong kachingki kachethan kepangsamdunji aphansi nelitum ke kedun. Lapusi lake all Karbi Anglong along kedo Boro atum alanglitum kepudam kali. Halak jitu non dovong a-Boro atum apen lapu jitu la longle amei latum angbong lahin lahin chibuji seroi mate lahin lahin chidiya seroiji aphansi nelitum hadak kedam lasi. Nanglitum sitame lahai abang manghu nangne, athe ilitum la social media along komane ketok thap, komane lason kepost thap dopik lasi lahai nanglitum nang manghu nangne, athema Karbi Anglong along kedo konane halanghin ta Boro do, ba konane Boro do, konane dopik itum Karbi Anglong Boro kedo atum sitame itum halahai atum aphan pudamde. Lapen Karbi pen Boro angbong kopine lam charvo nangpo aphan ta kali. Just only halapu border along kedo labangso don throkkep a-Boro atum hadak lapuson dokok apotsi latum pen kopine kachingvai jangji akenang dopo ajoksi nelitum ta hadak kepangsamdunji aphansi nelitum ta kedun chot. Lasi arnisi kedamtang Lahorijan along puno Augustine Kramsa alongle along la don throkkep a-Boro atum aphan anta kali, matro don bangphli do hadak, Michael Boro, lapen Digen Boro, lapen labangso asokpi, lapen inut la Digen Boro apiso. Latum bangphli aphansi nelitum sitame kang lapu kachingki kachethan dam hache nelitum ta kedam. Lasi ako nelitum so-arlo asong pen nelitum ke isi kaningje dam kangtung abangke hala Digen Boro asopi alangli nelitum sitame theklonglo social media along la Sorkari Gaonbura mate rong asar la advisor Augustine Kramsa aphan alangli lapuson ardep chet lapuson si nelitum theklong. Lasi labangso ardep chet abangke the pen abangke alangli sitame inut so-arlopi apotsi inut rong asar mate laso advisor aphan kardep labangke nelitum ta chelangno dak lapusi alangli abang ta vang pen la diya nangchohang asonte pusi nelitum ta mathapon lapen vang nangji alangli. Nelitum ta me non lo sitame paleji alangli lapuson lahin lahin chingki sere kachibhong pen kali lamsam pen pupu lahin lahin kachibuji seroi pen apot alangli vangsi la Augustine Kramsa rong asar amei laso advisor aphan alangli diya nangchohang nangji pusi nelitum WKSA ahin pen ta alanglitum aphan kedo lo pen phaponpo lahelo. Labangso dharna along abangke nelitum main abangke ladak ke number one abangke eviction, immediate eviction of illegal shelter lahai settlers who have newly encroached lapusonsi mane akimi kevang kedo ningkan hini ningkan thom ason kedo mi labangso lapuson atum aphan lapen ke number hini abangke Lahorijan anatthu PRF lapen Daldali Forest Reserve. Laso proposed grazing reserve village laha lalo lapen ke number kethom abangke strict eviction to stop illegal influx into Karbi Anglong lalo lapen number four abangke strict measure to prevent further encroachment lapen number five abangke protect Karbi Anglong lands, indigenous identity and resource. Lasi laso aphuthak si non nelitum abangke penap abangke chesong ponpo. Hot la Karbi Anglong aphuthak border laso aphuthak si nelitum penap abang chesong ponji. Lasi ladak ke political pu alam ke kalilo, all Karbi Anglong along kedo political atum an sitame nanglitum sitame ladak vang pen chesongdun me athe pi apot ma apot ke khei lapen border aphuthak la Karbi Anglong ahoi adui alam la.